Við hjá BSRB við höfum haft styttingu vinnuvikunar á dagskrá í fjölmörg ár og stefnan okkar að stytta vinnuvikuna í 35 stundir og að vinnutími vaktavinnufólks verði 80% þar af vegna þess að vaktavinnarannsóknir sýna að þau hefur neikvæð áhrif á andlega og líkamlega líðan og einfaldlega líka bara þessi einföldu rök að þú lifir styttri ævi þegar þú vinnur sólarhrings vaktavinnu. Þannig að það eru svona okkar áherslur og við höfum tekið þátt í tilraunaverkefnum hjá Reykjavíkurborg og ríkinu frá upphafi og það er það sem ég langaði að segja ykkur frá hérna í dag. Ef við förum kannski aðeins yfir tímalínuna í byrjun að þá reið Reykjavíkurborg á vaðið með styttingu vinnuvikunar á 2 vinnustöðum árið 2015 og niðurstöðurnar voru mjög jákvæðar. Þannig að það var ákveðið árinu eftir að fjölga vinnustöðum og þá náði verkefni til 300 starfsmanna og aftur voru niðurstöðurnar svo jákvæðar að það var ákveðið að útvíkka verkefnið og bjóða öllum vinnustöðum hjá borginni sem að vildu að taka þátt. Þarna pólitíska ákvörðun að ræða og það var ekki svona frumkvæði atvinnurekanda sem að þetta kom inn. Heldur var þetta á vegum borgarráðs og stjórnar. Hjá ríkinu að þá kom það til að þegar við vorum að berjast fyrir því að fá styttri vinnutíma inn í kjarasamninga en á þeim tíma sem fengum þetta vilyrði 2015 að þá var umræðan ekki nándamærri eins og hún í dag og það var raunverulega stundum eins og að tala við vegg. Þannig að við fengum í gegn þetta tilraunaverkefni og loforðum að 4 vinnustaðir hjá ríkinu myndu gera tilraun að stytta vinnuvikuna. Og þeir sem voru valdir voru Útlendingastofnun, Þjóðskrá, Ríkisskattstjóri og lögreglustjórinn á Vestfjörðum og lögreglustjórinn er vaktavinnustaður og svo fengum við það í gegn núna nýlega síðastliðið haust og það bættist við vaktavinnustaður sem lyflækningardeild Heilbrigðisstofnunar Vesturlands. Og líkt og hjá Reykjavíkurborg að það hafa verið framkvæmdar fjölþættar mælingar á þessu. Það send spurningakönnun til starfsmanna þar sem verið að skoða til dæmis álag í starfi, andlega líðan, samþættingu fjölskyldu atvinnulífs og síðan þetta svona hagræni mælikvarðar. Þá erum við að fá stjórnendur til þess að svara á vinnustöðunum hvernig veikinda fjarveru háttað, hvort þetta hafi áhrif á afköst og svo framvegis. Tilraunaverkefni á ríkinu að það átti fyrst að vera bara í 1 ár. Það var brattan að sækja, við vorum svona kreistaðir í gegn. Og síðan vegna jákvæðra niðurstaðna þegar þau átti að ljúka þarna vorið 2018 að þá var ákveðið að framlengja því. Þannig eins og staðan er núna þá erum við að horfa til þess að við séum að tryggja fólki, okkar félagsmönnum styttri vinnuviku. Allar niðurstöðurnar sem ég ætla að fara yfir hérna á eftir að þær taka til styttingu vinnuvikunar á flestum stöðum í 36 stundir úr 40 en í örfáum hjá Reykjavíkurborg þá var þetta 35 stundir. Síðan þegar verkefni var útvíkkað hjá Reykjavíkurborg að þá var ákveðið núna í síðasta fasanum að vinnustaðurinn getur gert það í 1 til 3 klukkustundir. Þannig að það var aðeins minnkað en við erum ekki komna með neina niðurstöður í það og það verður þetta býsna áhugavert að sjá hvort það verður mikil breyting á upplifun þeirra sem að taka þátt og við svona heyrum það á okkar félagsmönnum að þetta sé kannski ekki alveg tilraunina virði, sérstaklega þeim sem hefur bara verið styttum í 1 klukkustund. Þannig að það þurfum við vel meira til þess að ná þessu fram. Ég ætla að byrja á að segja ykkur frá helstu niðurstöðum mælinga varðandi álag og streitu í vinnunni og við sjáum það að ég dragi aðeins saman stuttlega og ég sýni ykkur myndirnar að einkenni álags að þau eru að minnka og að dregur úr kulnun. Og svo sjáum við það þetta er úr spurningakönnunum sem við fáum þessu tölur, en við sjáum það síðan í rýnihópa viðtölunum að fólk er að lýsa því að því líður betur í vinnunni og heima, það sé minna stress og það hafi aukna orku. Og í grunninn má segja að allir svona neikvæði þættir eins og álag, við erum að sjá að það minnkar. Þannig að þegar við erum til dæmis að horfa á myndirnar, þetta er frá skalanum 1 til 5 og apríl er þá í upphafi verkefnisins, það er áður en að byrja að stytta vinnuvikuna sem mælingin fyrir fram og síðan er það miðbiki
og þetta neðsta súlan með júní að það þá eftir að 12 mánuðir eru liðnir. Það eru þær tölur sem við höfum frá ríkinu og ástæðan fyrir því ég valdi að sýna ykkur ríkistölurnar einfaldlega svo að það er búið að setja þær upp í myndir og það er þægilega að grúska í tölum þannig en það eru mjög sambærilegar hjá Reykjavíkurborg. Og það sem svo áhugavert við þetta að við erum að sjá á öllum þessum neikvæðu þáttum þá viljum við svolítið ásengangi svona aftur tilbaka. Og það að gera það og það ekki bara að gera það skömmu eftir að verkefnið er byrjað, heldur það áfram að minnka. Í þessu verkefni þá hafa verið framkvæmdar líka mælingar á samanburðar vinnustöðum. Þeir vita ekki hverjir þeir eru, það er ekki gefið upp, en þetta eru svona stofnanir sem að vinna sambærileg verkefni og vera sambærilegt álag og svona starfsaðstæður. Og þar álagið að aukast. Þannig að ásynir að fara í aðráttu það sem að náttúrulega allir atvinnurekendur vilja ekki hafa þetta svona. Og sama með andlegu streitueinkennin, áður en að byrja með styttingu vinnuvikuna þá það 204 og síðan þegar verkefni komið eftir að 6 mánuðir liðnir að þá dregst það saman og dregst enn aftur saman eftir 12 mánuði. Og svo erum við eftir að sjá niðurstöður út úr 18 mánaða mælingum og eftir 2 árin. En hvað að gerast á samanburðarvinnustöðunum? Þar það aukast. Saman með líkamlegu streitueinkennin, þar að draga saman hjá þeim sem að stytta vinnuvikuna, en hjá samanburðarhópunum að þá það aukast. Og síðasta svona glæran varðandi þetta, þessi svona neikvæðu einkenni, þetta eru svona fjölþættar mælingar og spurningar þar sem við verðum að spyrja út í kulnun. Þannig að kulnun bara svona eins og yfirheitið á þessu, en við sjáum það þá að stytting vinnuvikunnar hún stuðlar að því að fólk upplifi minni líkamleg og andleg streitueinkenni og það dragi úr kulnun. Og við skoðum þá samanburðar vinnuhópinn hér, að þá það að aukast hjá þeim á sama tíma. Ef við förum yfir í jákvæðu þættina, þá sjáum við að starfsánægja, hún að aukast og fólk upplifir líka betri starfsanda á vinnustöðunum. Og þetta eru aftur tölur úr spurningakönnun frá ríkinu sem ég ætla að sýna ykkur hérna. Það var þannig að sumir vinnustæðana sem voru valdir hjá ríkinu voru að skora mjög hátt í svona könnunum eins og stofnun ársins. Við vissum það að fólki leið mjög vel þarna. Þannig að eina spurningur sem við vildum spyrja var hægt að gera gott betra. Og það alveg ljóst að það vel svigrúm til þess. Þannig að starfsánægjan þarna að aukast og svo tökum samanburðarvinnustöðana og það var ekki jafn svona dramatísk breyting en það þá aðeins að dragast saman hjá þeim. Og þessi var aðallega til að sleppa ykkur við tölufargarnir en þetta svona sambærileg þróun hjá Reykjavíkurborg í tölunum á öllum þeirra vinnustöðum. Og þetta svörunum varandi starfsandan, þar erum við líka aftur að auka í þessa þætti og það breyting sem við viljum sjá. En það svona örlítið að draga saman hjá samanburðarvinnustöðunum. Það eru í spurningakönnunum sem lagðar fyrir hjá ríkinu og Reykjavíkurborg. Þetta eru svona mjög víðtækar spurningar. En það alltaf skora jákvætt sem við viljum sjá jákvætt. Og svo að draga úr þessum neikvæðu áhrifum vinnunar. Þannig að stytting vinnuvikunnar að stuðla að og sem kemur mjög sterkt fram í rýnihópaviðtölunum að fólk telur þetta að vera ótrúlega lífsgæði og margir eru að furðast á því að þetta fer fram úr björtustu væntingum að þetta sé mun meiri lífsgæði en það áttu von á fyrir hjá flestum 4 stunda styttingu á vinnuvikunni. Þau upplifa aukið sjálfstæði í starfi, þau upplifa að þau hafi meiri áhrif á stjórnina á vinnurhraðanum, þau upplifa líka þessi minna misrétti og það þá þetta að sitja allir við sama borðið og allir njóti sömu gæðanna að fá að fara fyrr annaðhvort á hverjum degi eða á einu degi vikunar og þau upplifa líka réttlátari stjórnun. Almennt eru viðhorfin til vinnunar jákvæðari heldur en áður og þau upplifa starfið markvissara. Og það sem maður sér í rýnihópaviðtölunum að margir nefna það
að það svona meiri liðsheild í fólki. Fólk að hjálpast að, þannig að allir getur örugglega farið fyrr og nýtt sína styttingu og svona mikil jákvæðni og svona bara pepp yfir því og einhverju glaður fyrir hönd þann sem að fara þann daginn ef það er misjafnt á milli starfsfólk. Þannig að þetta svona eins og þetta sé að þétta hópinn með við niðurstöðurnar sem mjög ánægjulegt að sjá. Síðan það vinnan og fjölskyldulífið. Við höfum þetta mikið verið að velta fyrir okkur samþættingu fjölskyldu og atvinnulífs og styttingu vinnuvikunnar, samkvæmt rýnahópa viðtölunum og þá kom þetta þemaorð púsluspil mjög gjarnan upp og kannski einhver svona tengja við það. Og það segja það flestir að þetta hjálpi til við að láta púsluspilið ganga upp og ekki síst þetta hjálpi fólki að það geti sjálft sótt börnin sín og þurfi ekki að láta aðra græja það og svo framvegis. Það voru allir að tala þetta að þau þurftu ekki að færa verkefnina fjölskyldulífinu yfir á einhvern annan. Þau gætu núna annað þessu sjálf og þetta næðist allt miklu betur. Þau upplifa miklu betra jafnvægi milli vinnu og einkalífs og telja að það dragi úr árekstrum og svo auðvitað nefna allir þessar gæðastundir sem þeir fá með fjölskyldunni sinni og það sem einn þáttakandinn í verkefni hjá Reykjavíkurborg er mjög ötul við að benda á sem mjög gott er að ein besta forvörnin fyrir börn eru auðvitað samvera með foreldrum. Þannig að það er svo margt sem við erum að taka inn í umræðuna að þegar við erum að stuðla því að fullorðnu fólki líði betur og þá hefur það áhrif á börnin líka. Og ef við skoðum þá tölurnar úr ríkisverkefninu í spurningakönnuninni, nú er ég búin að snúa þessu aðeins við, en þetta er neikvæður þáttur varðandi árekstra vinnu og einkalífs, þannig að þetta er eitthvað sem við viljum sjá draga saman og það er að gera það. Og síðan hjá samanburðarhópunum að þá er það að aukast. Á mjög merkilegt ánum fórum að staði þetta verkefni að svona þessi íslenska ofurfjölskylda eða þessi mýta með að vera súper, hún var mjög sterk í fólki. Þannig að í rannsóknum var fólk að geta alveg tilbúið að viðurkenna að það væri erfitt að samþætta fjölskyldu og einkalíf. En svo þegar það var spurt út í streituna að hvað myndi helst vilja gera til þess að geta átt auðveldara með að samþætta það, að þá nefndi það styttingu vinnuvikunnar og talaði þetta púsluspil. Þannig að þetta er svona togast svolítið á. Og það er alltaf spurningin líka bara hvort við viðurkennum það meira bara að þetta er streita og álags valdandi. Og við þurfum að tala meira það upphátt og við þurfum ekki bara alltaf að vera súper í öllu sem við gerum, elda allt frá grunni og svona. En eins og einn nefndi áðan að þá er það náttúrulega líka áhrif. Þú hefur tíma til þess og það er eitthvað sem að svona ef maður tekur bara svona þessu grunnþætti heilsu, þá er það hreyfing, næring og svefn. Og við höfum ekki rannsakað mikið eins og Drífa benti á heima, en hins vegar það sýna erlendar rannsóknir það, alveg mjög skýrt, að þetta hefur jákvæð áhrif á allt þetta. Mataræðið er betra og svefnin er betri og þú hefur tíma til þess að hreyfa þig og ekki mömmu eða pappa samviskubiti yfir að fara í ræktina, af því þú fær líka tíma með börnunum. Þannig að það er líka gott. Jafnvægi vinnu og einkalífs að það er að aukast hjá þeim sem er að með styttingu vinnuvikunar, en hjá samanburðarhópunum og þá er það að dragast saman á sama tíma. Þessu miklu fíturus í þessum glærum að sjá hvernig það gengur. Varðandi afköstin, þá er ekki að sjá, hvorki hjá ríki né Reykjavíkurborg, að þetta sé að hafa nein áhrif á afköst fólks og mörgum vinnustöðana er meira segja þannig að það er búið að stytta þjónustutímann. Það er búið að vera að innleiða alls konar breytingar og stóra verkfælla. Ef við tökum eins og ríkisskattstjóra þá verið að breyta tímasetningum álagninga og það var stór breytinga á þjónustuverinu og margir eru að nefna þetta að þegar þeir eru að skoða og svona helstu þættin sem er verið að skoða eitthvað innkomu símtöl eða svona skjalavistunarsystem hvaða mörg verkefni eru unnin og það er ekki breyting á neinu þarna og stjórnendur sem kemur betur eftir að þeir eru að upplifa það að fólk getur þetta vel en það er þá að vinna hraðar. Þannig að þetta er umverulega þá bara að búið að skipuleggja vinnuna betur sem tengist líka því sem ég var að nefna áðan að ég held að fólk upplifa það að fá meiri yfirsýn af því það er einfaldlega meira samtal það. Hver er að sinna verkefnum og hvernig þeim er sinnt og hvernig dreifingin á þeim er. Þannig að eitt sitt ekki eftir með staflan heldur er þetta orðið jafnara á milli.
Almennt að þá sýna tölurnar að veikindafjarvera starfsfólks dragist líka saman, sem ótrúlega jákvætt, sérstaklega í þessari stóru umræðu núna áhrif aukins álags á fólk og kulnun. Starfsmenn upplifa aukna orku í leik og starfi, eins og ég nefndi áðan, og þau upplifa að það dragi úr álaginu sem fylgir starfinu. Og stjórnendur segja líka að það auðvitað meira álag á styttri tíma, en þetta þá bara upplifunin svo sterk og það líka þá væntanlega að þú hefur tíma til að hvíla það á milli sem að leiði til þessar áhrifa. Þannig að fólk er að líta til þess. Ættan kom aðeins inn á jafnrétti og við höfum líka verið að tala það og skoða erlendar rannsóknir sem sýna í svona mjög stuttu máli að stytting vinnuvikunnar, já, hún stuðlar við jafnrétti kynjanna, einmitt út frá þessu að það getur þá jafnað raunverulega vinnutíma milli kynjanna. Við vitum að karlar að vinna lengri vinnuviku heldur en konur, en líka jafna ábyrgðin á ólaunuðu störfunum heima. Það þriðjungur kvenna sem að sinna hlutastörfum á íslensku vinnumarkaði, þótt fyrir að við séum svona methafar í þátttöku kvenna almennt á vinnumarkaði, en þá síðan 1/3 sinna hlutastarfi vegna ábyrgðar á fjölskyldu og heimili. Þannig að það auðvitað hefur rosalega mikið að segja þegar kemur að launamunni kynjanna og síðan ellilífeyri þegar að því kemur. Þessar spurningar og svona rannsóknarvarðandi jafnréttið að við ákváðum í sameiningu BSRB og Reykjavíkurborg að fá svona rýnihópakönnun sem að Rannsóknarmiðstöð Háskólans á Akureyri gerði. Þannig að þetta auðvitað bara vísbendingar. Okkur vantar að gera meira og skoða betur áhrifin, en meðal þess sem að kemur fram í þessum svörum að kona segir að þetta eykur líkur á því að konur geti unnið í staðan fyrir að vera alltaf einhverju bölvuðu bastli að ná öllu saman. Þetta eykur jafnrétti kynjanna finnst mér og bara andlega heilsu, fjölskyldulíf og tengsl við börnin. Og það rímaði svolítið við að flesta konurnar voru að segja eins að þetta væri eina leiðin til þess að konur geti unnið 100% vinnu. Og þá var hún kannski hún var með þessi ungu börn og hvernig þetta púsluspil ætti allt að ganga upp. Og við finnum þetta líka svona kröfurnar til karla á vinnumarkaði eru allt öðruvísi, bara út frá þessu svona menningarlega arfi sem við berum einhvern veginn með okkur. Þannig að ef við gerum þessa stóru breytingu, þá erum við náttúrulega stuðla breytingu á viðhorfi, sem ekki síður mikilvægt. Og ég var að nefna áðanvarandi ólaunuðu störfin og við sjáum það í svörum þeirra karla sem tóku þátt í rýnihópaviðtölunum að þeir eru að taka aukinn þátt. Sumir eru ótrúlega glaðir að þeir sem í fyrsta skipti fá tækifæri til þess að sækja og skutla börnunum eða bara fara fyrir heim og sækja börn og vini á leikskóla. Ömmur og afar eru líka glöð að þau geta hjálpað til, þannig að þetta hefur svona víðtækari áhrif heldur en bara innan veggja heimilsins. Og þau segja frá því að þeir njóti þessari auknu gæðistunda með börnunum sínum, en þeir séu líka taka meiri ábyrgð á þrifunum og þessum rekstri heimilsins. Þannig að einn tilvitnun í rannsóknum allavegis í nýta tíma að taka til heima, alveg hiklaust. Ef ég einn heima, þá tek ég til. Þannig að ég miklu meiri í þrifum og þessum almennu heimilistörfum. Þannig að þetta getur stuðlað einhverju mjög jákvæðu. Algengasta spurningin sem við fáum og hvað segja þá stjórnendur þetta? Og það skemmtilega við þetta að stjórnendur segja raunverulega það sama og starfsfólkið. Þau upplifa þetta með sama hætti. Þau telja þetta að vera mjög jákvæða breytingu, að hafa mjög jákvæð áhrif á vinnustæðunum, segja þessi aukin gleði, starfsandinn sé betri, sem að ríma við niðurstöðurnar á spurningakönnunum. Auðvitað sé fólk að hlaupa hraðar, af því það er afkasta því sama og jafnvel meira á styttri tíma, en þau fái í staðinn úthvílt starfsfólk, sem að bæði þá líður betur á vinnustæðunum og líka bara hefur ferskari sýn og svona getur tæklað verkefni við betri hætti. Afkvæmsteinn sem þau saumaði meiri, sem minna álag á starfsmenn, það bara þetta sem að upplifunin, líkamlegt og andlegt, en það sem líka minna álag á stjórnendur. Einu rýnihópaviðtölunni að þá var talað að væri minna svona pegs á heimilinu, væri minna svona rifrildi það þegar væri að láta púsluspili ganga upp. Og í öðru svari að þá var líka talað þetta inn á vinnustæðinu. Það væri svona ekki þessir núningar sem að koma stundum upp á róta svona þreytu og pirringi á vinnustæðinu. Og svo sé þjónustustigið óbreytt. Og
bara 2 tilvitnanir í stjórnendur komdu þetta úr rannsókn sem var gerð hjá Reykjavíkurborg. Það segir í stjórnendur: það var alltaf verið mjög góður mórall en hann batnaði samt. Það svona jókst mikið samvinna milli deilda og fólk var miklu opnari fyrir því að hjálpa. Svo segir afköstin eru meiri vegna þess að vinnutíminn er styttri, þannig að framleiðin þeirra er meiri á þessum færri klukkutímum. Þannig að yfirskriftin á mínu erindi er: eftir hverju erum við að bíða? Og það er spurning sem ég er stöðugt að spyrja mig af. Við erum búin að vera með þessi tilraunaverkefni og við erum búin að sýna að þetta virkar á íslensku vinnumarkaði. Ekki bara erlendis, en þetta rímar við erlendar rannsóknir sem að sýna fram á hversu jákvætt það er að stytta vinnuvikuna. Ég er ekki að segja að þetta sé það einfaldasta sem maður gerir. Þetta krefst alveg skipulagningar og er ákveðið átak á öllum vinnustöðum. En við vitum líka á dagvinnustöðum að það þarf þetta ekki að kosta neitt. En það hlýtur að vera til mikils að vinna fyrir alla atvinnurekendur að byrja að velta þessu fyrir sér til þess að stuðla því að fólkinu á sínum vinnustað líði betur. Og að því leytinu til er þetta sameiginlegt verkefni. Þetta á ekki að vera endilega að mínu mati krafa stéttarfélag við breytingu á vinnutíma og jafnvel stjórnmálaflokkana að breyta lögum. Mér finnst að við eigum að vera miklu nær hvort öðru í þessu, fulltrúa launafólks og atvinnurekenda, heldur en við finnst vera í dag. Kannski er það bara yfirborðinu, ég veit ekki, við mögum eftir að sjá hver niðurstaðan verður. En ég hins vegar ætla að nefna það áðan að þetta getur verið að frumkvæði opinberra starfsmanna. Og ég er svona hluti til fulltrúi þeirra ásamt Þórunni sem situr í salnum. Veit ég hvort að Ragnar frá KÍ er líka. Þannig var það síðast fyrir hálfri öld að vinnuvikan var stytt samkvæmt með lögum, en áður hefðu opinberir starfsmenn stytt hana. Það er hins vegar komið árið 2019 og mér líst ekkert á það að við ætlum að bíða eitthvað lengur. Nú bara blásum við til og gerum þetta saman, bæði almenn og opinberi vinnumarkaði. Herðu, ég læt þetta vera að loka orðin Takk fyrir mig.